Видза оланныд! «Юрган» видзӧдысьясӧс чолӧмалӧ «Талун» программа. Студияын Константин Куратов. И со мый йылысь ми талун юӧртам. Виччысьтӧм каникулъяс. Все массовые культурные мероприятия для учащихся в школах, в помещениях школ, они тоже приостановлены. Юркарса став школа тупкисны карантин вылӧ. Республикаын серпасыс лӧнь на. Культура во. В основном, конечно, всё-таки мы воспитываем зрителей будущих. Те, которые умеют ценить искусство, хореографическое, художественное. Челядьлы искусство школаяс сӧвмӧдӧм йылысь кыпӧдласны сёрни Сыктывкарын Россияса министрӧс вежыськӧд аддзысьлігӧн. Комиын Россияса чемпионат. Наша команда настроена решительно, в общем-то, и я надеюсь, что, в общем-то, выступление будет достойное. Выль техника, трасса вывсянь видеотрансляция да болельщикъяслы автобусъяс. Сметанина нима стадион вылын мый вынысь дасьтысьӧны спортын ыджыд лоӧмтор кежлӧ. Комилы сетасны 350 миллион сайӧ шайт. Тайӧ сьӧм вылӧ республика содтас бюджетын зільысьяслы удждонъяс да лэптас медічӧт удждон овны судзсяна ыдждаӧдз. Та йылысь индӧд кырымаліс Дмитрий Медведев, премьер-министр. Дотацияяс сетӧны странаса правительстволӧн резервнӧй фондысь. Казьтыштам, кольӧм вося кывкӧртӧдъяс серти миян республика пӧртіс олӧмӧ президентӧн пуктӧм могъяс. Содтіс удждонъяс ӧткымын сикас зільысьяслы. Велӧдысьяслӧн удждонъясыс содісны 2012-ӧд во серти кык пӧв, бурдӧдысьяслӧн кык да джын пӧв. Январ медводдза лунсянь медічӧт удждон индӧма 9489 шайт, а май медводдза лунсянь лоас нин 11 163 шайт. Конституционнӧй судлӧн шуӧм серти районса коэффициентъяс да войвывса содтӧдъяс ӧнісянь арталӧны медічӧт удждонысь торйӧдӧмӧн. «Лукойл Коми» овмӧсын вежсис веськӧдлысьыс. Талунсянь генеральнӧй директорӧн лоис Александр Голованёв. Водзті сійӧ уджаліс «Лукойл Западная Сибирь» юкӧнын медшӧр инженерӧн. Выль веськӧдлысь воліс тӧдмасьны юралыськӧд. Аддзысьлігӧн тӧдчӧдіс, мый компания водзӧ кутас отсасьны республикаын олысьяслы. Сергей Гапликов сиис Александр Голованёвлы уджын шедӧдӧмъяс, а воддза веськӧдлысьӧс аттьӧаліс ӧтув уджалӧмысь. Пасъям, Александр Лейфрид вуджӧ «Лукойл» компаниялӧн шӧр аппаратӧ президентӧс вежысьӧн. Самое главное, тот уровень взаимоотношений, который у нас достигнут, желательно его, конечно, сохранить. Вот, вопросов у нас достаточно в рабочем порядке. Поэтому, чтобы они решались оперативно, как при Александре Викторовиче. Ну и, конечно, контакт, взаимодействие. И все вопросы, которые мы совместно решаем, чтобы они на таком же уровне остались решения. Люди должны просто видеть, в том числе и заботу о них. Да. Мы об этом уже неоднократно говорили, но компания выстроила в этом направлении своё такое действительно деятельное отношение. Да, и люди это видят и поддерживают. Овмӧслӧн пресс-службаын тӧдчӧдісны: Лейфрид кольӧ Коми Республикаса Каналан Сӧветын депутатӧн. Йӧзӧн бӧрйӧма эскӧдіс, мый пыр кутас волыны парламентлӧн сессияяс вылӧ. Кадысь водз каникулъяс пансисны Сыктывкарса школаясын. Карантин йылысь индӧд кырымаліс Валерий Козлов. Юркарын грипп да ОРВИ-ӧн висьысьяслӧн лыдыс лоис эпидпорогысь вылынджык. Та дырйи республика пасьтала серпасыс бурджык, шуӧны дзоньвидзалун министерствоын. Урокъяс дугӧдісны медводз, медым вирус эз паськав. Кыдзи кольӧм во моз, кор велӧдчанінъяс тӧвбыдӧн тупкысьлісны некымынысь. Алёна Терентьева паськыдджыка. Талун школаясын чӧв-лӧнь. Карантин мӧртчис дзик быд велӧдчысьлы. 30 сюрс морт кольччисны гортаныс. У нас давно отработана схема оповещения на случай карантина или актированных дней. Миян ладмӧдӧма система, код серти юӧртам быд велӧдчысьӧс карантин либӧ активированнӧй лун йылысь. Та вӧсна талун ни ӧти морт эз во школаӧ. Сідзкӧ, ми уджалім бура. Ставныс тӧдісны лоӧмтор йылысь. Да, челядь кольччӧны программаысь. Ковмас неуна нюжӧдны, сідзкӧ, велӧдчан во гожӧмын. Медъёна шогсьӧны найӧ, кодъяс кӧсйисны четверть помын вежны оценкаяс. Сдайтны, мый эз удитны вӧчны. Ӧні татшӧм позянлуныс абу. Карантин вӧсна тупкисны и содтӧд тӧдӧмлунъяс сетан шӧринъяс. Татшӧмыс юркарын 14. Все массовые культурные мероприятия. Став гажӧдчан мероприятиеяссӧ дугӧдім. Школаясын, школаяс бердын содтӧд тӧдӧмлунъяс сетан шӧринъяс тшӧтш оз кутны уджавны. А спорта секцияяс уджавны эз дугдыны. Найӧ абу велӧдан образованиелӧн борд улын. Асьныс бать-мам шуасны сӧмын, мӧдӧдны кагаӧс тренировка вылӧ либӧ оз ков. Моя дочь, она сейчас в первом классе. Менам ныв велӧдчӧ первой классын. Бӧръя нёль тӧлысьсӧ куимысь нин висьліс ОРЗ-ӧн. Татшӧм ичӧтъяслы колӧ тупкыны школаяс карантин вылӧ. А коді верстьӧджык, найӧ вермасны велӧдчыны. Найӧ оз дугӧдчыны ывла кузя да мукӧд местаясӧд ветлӧдлӧмысь. Талун карантин вылӧ тупкисны Россияса уна карса школа. На лыдын и Санкт-Петербург. Дети, которые собираются. Мый ми вӧзъям бать-мамлы? Мӧдӧдчинныд кӧ кытчӧкӧ мунны шойччыны, виччысьӧй, мед не кӧвъявны сэні висьӧм. А тані кӧ, тшӧкыда колӧ мыськыны кияс, уна витамин сёйны, фрукты. Та кадӧ аптекаясӧ йӧз оз тэрмасьны. Противовируснӧй лекарство унджык ньӧбавны эз кутны. А ӧд бурдӧдчыны талун абу ёна донтӧм. Могу сказать, что препараты у нас на разный кошелёк. Есть абсолютно дешёвые препараты, ну как абсолютно, это менее 10 рублей. Есть и за 400, в общем, разные. Есть и по 500. Медикъяс серти, талун вывтіасьӧ А да Б сикаса грипп. Унджык шыӧдчысьыс больничаӧ — тайӧ челядь. Грипп А, он очень тяжёлый. Тайӧ гриппыс зэв сьӧкыд. Ӧдйӧ паськалӧ висьӧмыс. Вермас вайӧдны тыяс висьӧмӧдз. Колӧ ӧдйӧ шыӧдчыны больничаӧ да бурдӧдчыны. Тшӧкыдджыка сӧмын стационарын лечитам. Тшӧкыдджыка тайӧ висьӧмсӧ челядь кӧвъялӧны. Медикъяс дасьтысьӧны пациентъясӧс примитӧм кежлӧ. Вирус вывтіасьӧ юркар кындзи Луздор районын да Интаын. Эпидпорог вевттыртӧмысь вермасны карантин вылӧ тупкыны и мукӧд муниципалитетъяс. Алёна Терентьева, Любовь Филиппова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Йӧзкостса куд проект уджалӧ збыль бура. Татшӧм кывкӧртӧд вӧчисны муниципалитетъясын веськӧдлысьяс талун Каналан Сӧветса президиумлӧн чукӧртчылігӧн. Кольӧм вося кывкӧртӧдъяс серти миян республика пырис 15 регион лыдӧ, кӧні бура сӧвмӧдӧны тайӧ уджтас. Сэтчӧ пырӧдчӧм сетӧ позянлун сиктъяслы разьны медся колана мытшӧдъяс: дзоньтавны юкмӧсъяс да туйяс, выльмӧдны ичӧт да шӧркост бизнеслысь овмӧсъяс, вӧчны лӧп чукӧртан дозмукъяс сувтӧданін. Нӧшта юралысьӧн вӧзйӧм уджтас отсӧгӧн котыртӧны выль уджалан местаяс. Каналан Сӧвет кӧсйӧ содтыны сы вылӧ шайтъяс 2019-ӧд во кежлӧ. Реализация проекта «Народный бюджет» считаю очень большим достижением Республики Коми. Менам чайтӧм серти, йӧзкостса бюджет уджтас республикалӧн ыджыд шедӧдӧм. Медшӧрыс, тайӧ уджыс пыр кутас паськӧдчыны. Талун йӧз бура гӧгӧрвоӧны, мый буретш на сайын налӧн сикт, район да карлӧн аскиалуныс. А таво йӧзкостса куд подулын 99 кар-сиктын пӧртасны олӧмӧ ӧкмыс нырвизь серти 125 уджтас. На вылӧ чуктӧдӧма 50 миллион сайӧ шайт. 25 ас вылӧ зільысь да овмӧс эскӧдісны, мый дасьӧсь дон босьттӧг сетны удж вӧчӧм вылӧ техника да материал. Бур юӧр Луздор районса олысьяслы. Муниципалитетлы шуӧма сетны содтӧд сьӧм туй да посъяс дзоньталӧм да дӧзьӧритӧм вылӧ. 68 миллион сайӧ шайт. Та йылысь корисны олысьяс, кор районӧ воліс юралысь. Тайӧ шайтъяс вылӧ мӧвпалӧны эштӧдны Занулье сикт дорӧ вайӧдысь туй вылын тыр-бура дзоньтасьӧм да лӧсьӧдны Вятка федеральнӧй трассасянь Коржинскӧй посёлокӧдз 5 километра кузьта пыранін. Дасьтысьӧны выльмӧдны и Гуляшор сиктын Южнӧй овмӧслӧн стрӧйбаяс дорӧ вайӧдысь туйяс. Олысьяс тшӧтш корисны лэптыны Якуньёль сиктсянь неылын Летка ю вомӧн пос. Март 22-ӧд — 23-ӧд лунъясӧ Сыктывкарын котыртласны войвывса культура форум. Сійӧс нуӧдӧны республикаын культура во подулын. Гӧгрӧс пызанъяс, велӧдчан семинаръяс, сёрнитан площадкаясын кыпӧдласны культура, искусство да туризмкӧд йитчӧм быдсяма темаяс. Март 22-ӧд лунӧ нӧшта лоас Россияса культура министрӧс медводдза вежысь Владимир Аристархов юрнуӧдӧм улын торъя аддзысьлӧм. Сёрнитасны челядь искусствояс школаяс йылысь. Анастасия Тюрнина стӧчмӧдӧ. Сёрнитны Россияын искусствояс школаяс сӧвмӧм йылысь кутасны Сыктывкарса искусствояс школаын. Воссис сійӧ 2009-ӧд воын. И сэксянь лоис том енбиа йӧзӧс велӧдӧмлӧн подулӧн. Талун тані велӧдчӧны 1079 морт. 4-сянь 18 арӧсӧдз. Шӧр туйвизьяс, хореография да серпасасьӧм. В основном, конечно, всё-таки мы воспитываем зрителей. Ми ёнджыкасӧ велӧдам аскиа видзӧдысьясӧс, кодъяс кужӧны донъявны искусство. Йӧктӧм, серпасалӧм. Медшӧрыс, ми котыртім прӧст кад. Дерт, школа и воспитывайтӧ, челядь радейтӧны искусство. Кор найӧ быдмасны, лоасны театр да выставкаяс медшӧр донъялысьясӧн. Искусствояс Сыктывкарса школа республикаын медвыльяс лыдын ӧти. Йӧктан классъяс эмбуралӧмаӧсь колана аппаратураӧн. И том серпасалысьяслы эм ставыс: мастерскӧйясын интерактивнӧй пӧвъяс, интернет-эмбур. Велӧдысь да челядь вермӧны вӧдитчыны кладовӧй да мыссянінъясын. Мне кажется, в нашей школе нет детей, которые бы... Ме чайта, миян школаын абу сэтшӧм челядь, кодъяс воисны татчӧ окотитӧмтӧг. Тайӧ аслыспӧлӧс челядь, кодъяс кӧсйӧны сибавны искусствокӧд, а сэсся аслас уджын вӧдитчыны кужӧмлунъясӧн. Искусствояс школа талун уджалӧ енбиа водзмӧстчысь челядьӧс дасьтӧм могысь. Найӧ кутасны лӧсьӧдны ас гӧгӧрыс тшӧтш татшӧм гӧгӧртас. Здесь хорошие преподаватели. Тані бур велӧдысьяс, ставсӧ гӧгӧрвоны позьӧ, тані зэв бур. Окружнӧй собраниелӧн повесткаӧ пырасны страна пасьталаысь искусствояс школаяс сӧвмӧдӧм кузя юалӧмъяс. Культура во подулын Комиын ӧні дасьтӧны тайӧ юкӧн сӧвмӧдӧм кузя сідз шусяна дорожнӧй карта. Вермас лоны, сы йылысь кутасны сёрнитны Войвыв культура форумлӧн кутшӧмкӧ площадкаын. А татшӧмыс лоӧ нёль. Экспертъяс серти, сійӧ лоас оз сӧмын республикаын таво нималана лоӧмторйӧн, но и став Рытыв-Войвылын. Анастасия Тюрнина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Республика дасьтысьӧ примитны странаса спортын ыджыд лоӧмтор — лызьӧн котралӧмысь Россияса чемпионат. Кыдзи мунӧ медбӧръя дасьтысьӧм, висьталам реклама бӧрын. Сергей Гапликов аттьӧаліс республикаса олысьясӧс Россияса президентӧс бӧрйысьӧмӧ пырӧдчӧмысь весиг кӧдзыд поводдя вылӧ видзӧдтӧг. Став олысь, торйӧн нин кодъяс олӧны ылі сикт-грездын, петкӧдлісны, мый найӧ кывкутысь да абу веськодь йӧз. Гӧлӧсуйтӧм колис восьсӧн, торкалӧмъястӧг, лӧня. Таысь торйӧн аттьӧаліс губернатор пӧрадок видзысьясӧс. Хотелось бы отметить тех, кто на сегодняшний день у нас имеет определённые результаты, ну и сказать, что у нас есть территории, в частности, отдельные районы, которые продемонстрировали гораздо более высокую и явку, и результат по поддержке нашего действующего президента, вновь избранного президента Владимира Владимировича Путина. Не могу не отметить и очень хочу поблагодарить и жителей Прилузского района, которые набрали 72,6% по явке, и Усть-Вымского, которые продемонстрировали 70,5%, Койгородский 70,2%. Бӧрйысьӧн комиссия серти, Владимир Путин вӧсна Комиын гӧлӧсъяс сетісны 71 сайӧ прӧчент олысь. Явкаыс вӧліс 60 прӧчент. Бӧрйысьӧн бюллетеньяс арталысь комплексъясӧн кутасны вӧдитчыны Комиын став мукӧд бӧрйысьӧм дырйи. Вермас лоны, 21-ӧд воын, кор ми кутам бӧрйыны Госдумаса депутатъясӧс, татшӧм оборудование сувтӧдасны унджык участокын. Та йылысь «Детали дня» программаын юӧртіс регионса бӧрйысян комиссияӧн веськӧдлысь. Казьтыштам, коибъясӧн таво март 18-ӧд лунӧ миян республикаын вӧдитчисны медводдзаысь. Найӧс сувтӧдлісны 19 участок вылын Эжва районын. Быд участокса бӧрйысян комиссияясын бӧрйисны комиссия лыдысь кык операторӧс, кодъяс велӧдчисны да босьтісны сертификат. Бӧрйысьысьяс да видзӧдысьяс ошкисны выльтор. Действительно, за комплексами обработки избирательных бюллетеней будущее. Збыль, бӧрйысян бюллетеньяс арталысь комплексъяс — тайӧ аскиа лун. Позьӧ видзӧдлыны Эжваса участокъясысь видео. Протоколъяс найӧ гижисны 9, 9 да джын час рытын. А республикаын медбӧръя протокол вайисны 4 час асылын. Тайӧ комплексъяс вайисны республикаӧ пыр кежлӧ, да найӧ кутасны тані уджавны. Коибъясӧн вӧдитчигӧн гӧлӧсъяс арталӧны оз йӧз, а ачыс машина. Та понда артмӧ ставыс ёна ӧдйӧджык да ылӧдчытӧг. А бӧрйысьысьлы та дырйи нинӧм оз вежсьы, сійӧ босьтӧ бюллетень, торъя жырйын гӧлӧсуйтӧ да лэдзӧ кабала урнаӧ, кӧні лӧсьӧдӧма арталысь устройство. Некымын лун колис лызьӧн котралӧмысь Россияса чемпионатӧдз. Восьтасны спортын ыджыд лоӧмтор тайӧ пекничаӧ. Та кадӧ ордйысьӧм кежлӧ соос пуджӧмӧн дасьтысьӧны. Кыдзи мунӧ удж, донъяліс Елена Кононова. Раиса Сметанина нима стадион вылын дасьтысьӧны чемпионат кежлӧ. Уджыс кывкутана, но абу нин выль. 2013-ӧд воын республика нуӧдліс нин странаса тшупӧдын ордйысьӧм. Регионса спорт ведомство донъяліс стадионлысь дасьлун. Объём работы проведён был. Вӧчӧма ыджыд удж, дасьтысьӧм помасьӧ нин. Кык-куим лунӧн ми бырӧдам нӧшта ичӧт нелючкияс, видлам оборудованиелысь уджсӧ, и сэки ми лоам дасьӧсь нуӧдны чемпионат. Чемпионат вылын котыртысьяслы кутасны отсасьны волонтёръяс, 40 морт. Тайӧ велӧдчысьяс, студентъяс, пенсионеръяс. Найӧ кутасны уджавны спортсменъяскӧд, отсасьны программа нуӧдӧмын да видзӧдны безопасность бӧрся. Тӧждысисны котыртысьяс и болельщикъяс вӧсна. Найӧ кутасны аддзыны ставсӧ, мый вӧчсьӧ трасса вылын. Ӧкмыс камераысь видеосӧ кутас петкӧдлыны цифрӧвӧй табло. Спонсоръяс отсӧгӧн стадион ньӧбис выль техника. Сійӧ вермӧ дасьтыны трассасӧ быдсикас стильлы. Это буквально новое ещё, вот водители наши. Водительяс весиг пуклӧсъясысь эжӧдсӧ эз на перйыны. Машинаыс дзик выль, сотӧд югзьӧдан пӧнарӧм. Войнас весиг позьӧ ветлӧдлыны, ӧд тшӧкыда ковмӧ петавны 12 часын и 3 час войын. Россияса сборнӧй ӧткымын пырысь донъялісны нин трассалысь шогманлунсӧ. Найӧ некымын вежон тренируйтчӧны Комиын. Мукӧдлысь воӧмсӧ виччысьӧны матысса лунъясӧ. Все сильнейшие наши спортсмены российские. Миян Россияса став ён спортсмен петкӧдчас та ордйысьӧмын. Аски аскомысь ми виччысям мирса кубок вылысь воысь спортсменъясӧс. Найӧ сэні петкӧдчӧны бӧръя тшупӧдын, а сэсся локтасны татчӧ. На пӧвстын и миян кодзув. Юлия Белоруковалысь воӧм республикаын ёна виччысьӧны. Топыд график вӧсна Сосногорскса лыжница Пхёнчханын Олимпиада бӧрын эз вермы волыны чужанінас весиг ӧти лун кежлӧ, но шойччыны миян спортсменка оз кӧсйы. Хочу отметить, что никто не собирается. Пасъям, мый некод оз кӧсйы сетны ассьыс приза местаяс. Миян команда кӧсйӧ петкӧдчыны бура, ме надейтча та вылӧ. Чемпионатлӧн трибуна вылӧ пырны позяс дон босьттӧг. Болельщикъясӧс кутас новлӧдлыны торъя автобус асывнас и рытнас. Коді оз вермы локнысӧ, налы котыртасны онлайн-трансляция. Елена Кононова, Евгений Стокоз, Ольга Коняева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Усинскын шайба хоккейысь регионъяскостса турнирын вермис Улыс Новгородса команда. Ворсісны «Лукойл Коми» компаниялӧн призъяс вӧсна. Места серти тайӧ 300-сянь 100 сюрс шайтӧдз. Водзӧ вермысьяс, усинскса котыр, таво петкӧдчисны омӧльджыка да сувтісны сӧмын таблица помын. Кыдзи колис турнир, юӧртӧ Татьяна Супряткина. Усинскын шайба хоккейысь регионъяскостса коймӧд турнир, кӧть и коммерческӧй, но буретш тані донъялӧны медбур ворсысьясӧс. Фаворитъяс лыдын абу Сыктывкар, а Усинск да Ухта. Нӧшта Улыс Новгородса сборнӧй да Кировса команда. Три команды уже, как говорится, постоянно здесь уже. Куим команда пыр петкӧдчӧ тані Нарьян-Мар на лыдын. Ог тӧд, коді таво вермас петны водзӧ, гашкӧ, Киров бура петкӧдлас асьсӧ. Ухта вына котыр бӧръяысь тышкасис, но ворсіс Улыс Новгородлы. А найӧ талун студентъяслӧн хоккейнӧй лигаын медводдзаяс. Ставныс чуймисны и Усинсклӧн ворссьӧмлы. Сетчисны кировсаяслы, кодъяс медводдзаысь пырӧдчисны турнирӧ. Та вӧсна водзӧ паныдасьлӧмъясын тыш артмис чорыдӧн. Усинск медводдзаясӧн лэдзисны ас ворота дорӧ ухтасаясӧс, а сэсся куим матч веськаліс та бӧрын регыд кадӧн соперниклы нин. Медводз вӧліс мӧвп, мый тадзи и помасяс ворсӧмыс, но гӧсьтъяс ӧткодялісны тшӧт. У нас с командой Ухты всё время такие матчи происходят, когда мы... Ухтакӧд миян пыр татшӧм овлӧны паныдасьлӧмъяс. Пыр петам водзӧ, а сэсся найӧ миянӧс вӧтӧдӧны, дзескӧдӧны. Со тадзи ӧта-мӧднымӧс и котрӧдлам. Кост бӧрын Усинск вежис ворсан ног. Закиев вокъясысь ӧти, Радик, отсаліс петны командалы водзӧ. Мыйӧн и помасис матчыс. Колӧ пасйыны, мый турнирын ворсісны сӧмын мусир перйанінъясысь збыль уджалысьяс. Уровень турнира подрос. Турнирыс вежсьыны кутіс. Командаяс вынаджыкӧн лоӧны, ёна дасьтысьӧны. Сьӧкыд ворсныс. Усинсккӧд медсьӧкыд. Найӧ ворсӧны гортас, налӧн тані уна болельщик. Миянлы эз тырмы неуна мойвиӧм. Кубок вӧсна тышын очкояс серти вермысьӧс дыр виччысьны эз ковмы. Кировсаяс водзвыв ворсісны Новгородлы 6:1 тшӧтӧн. Та вӧсна турнирнӧй таблицаын Новгород крепыда кутчысис медвылыс строкаын. Медым вештыны найӧ сэтысь, Усинсклы колӧ вӧлі уна гол, но артмис сюйны сӧмын ӧтиӧс, и со кубок мунӧ Улыс Новгородӧ. Всегда победы придают положительных эмоций, придают сил. Вот сейчас мы уезжаем уже в четверг, уезжаем в Тамбов на чемпионат России, на тур чемпионата России. Поэтому этот турнир и в плане эмоций, и в плане игровой практики с такими хорошими командами пойдёт нам только на пользу. Усинск кӧть и ворсис, но подулаліс. Найӧ медбура ворсӧны хоккейӧн. Тайӧ тыдовтчис игрокъяслӧн котралӧм серти. Победила молодость, потому что новгородская команда — это молодая команда. Вермис томлун. Новгородсаяслӧн уна томъяс, найӧ кӧть котралӧны ӧдйӧджык, но миян ворсысьяс бура петкӧдчисны командаӧн ворсӧмын. Усинскысь Вячеслав Полотичкин, коді ворсӧ буретш Новгород вӧсна, лоис медбур нападающӧйӧн. Трибунаяс медъёна сы вӧсна и горзісны. Очень приятно, конечно, у меня есть друг. Меным пыр нимкодь татчӧ волыны. Тані уна рӧдвуж, менӧ виччысьӧны, но спортын мӧд ног некыдз, кытчӧ корӧны, сэні и ворсам. Медбуръяс лыдын лоины ухтасаяслӧн вратарь Илья Балашов да усинскыслӧн защитник Валентин Подпорин. Локтан воын кӧзяеваяс кӧсйӧны бергӧдны аслыныс кубок. Турнир помасьӧм бӧрын найӧ пыр жӧ кутісны видлавны ворсӧмын ӧшыбкаяс. Татьяна Супряткина, Максим Васильев, Вячеслав Беспалов, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Усинск. Сыктывкарын медводдзаысь нуӧдісны тӧвся дрифтысь ордйысьӧмъяс. Котыртлісны найӧс «Боевая классика» ӧтмунӧмӧ пырысьяс, автоспорт федерация да республикаса том парламент. Лесозавод микрорайонын техническӧй спорт сикасъяслӧн стадион вылын петкӧдчисны 20 ордйысьысь. Кык лун чӧж видзӧдісны ыззьӧдана панйысьӧм 300 сайӧ морт. Тайӧ витӧд гырысь лоӧмтор выльмӧдӧм стадион вылын. И та вылын миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Казьтыштам, став петас ті пыр верманныд видзӧдны миян сайт вылысь. Став бурсӧ.